Sampai di dalam sorga, bang, Rasulullah kayak orang nggak betah. Nabi di dalam sorga bengong aja, mukanya rada murung, bete banget dilihat, nggak enak. Yang punya sorga ngelihat begitu nggak enak lah. Ditegor sama Allah, "Muhammad." "Labbaik ya Rob." "Kenapa ente bengong aja? Nggak betah di sorga?" "Betah ya Rob, betah saya di sini." "Apa kurang fasilitas?" "Cukup ya Rob, saya udah enak. Dapat kursi empuk, gaji cukup, listrik gratis, telepon gratis, tunjangan juga banyak, kunjungan-kunjungan kemana juga apalagi dah. Pokoknya dana reses juga banyak saya." "Oh, dana hibah, ke sono-sono ya." "Saya udah enak di sini ya Rob." "Tapi ngapa bengong begitu?" "Saya bengong begini ya Rob, mikirin umat saya, nasibnya bagaimana umat saya waktu kampanye kemarin panas-panasan." Ke sono-sono lagi ya, keceplosan. Salah, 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 salah ngomong. "Saya kesian umat saya nasibnya. Saya nggak mau senang-senang di dalam sorga. Tapi sementara umat saya nasibnya belum ketahuan. Mau kamu apa sekarang, Muhammad? Ngomong aja, ngomong, ngomong, ngomong." "Izinkan saya ya Rob keluar dari sorga." "Mau ngapain?" "Mau nengokin umat saya." Udah di dalam sorga, di tempat yang enak, pengen keluar, cuma pengen nengokin kita doang. Ada yang model begitu. Udah masuk gedung dewan mah bang lupa. Baru mendingan dikit, jetaikin BBM. Bener? Pakai Pertalite rakyat ditaikin. Rakyat capek-capean demo. Wah, turunkan harga BBM, turunkan, tetap aja naik. Sial, dangkalan banget. Ya kalau bikin kebijakan yang nguntungin rakyat, kita ini makmum. Kalau jadi pemimpin, jadi imam, itu harus tahu. Tahu apa? Ya tahu kemauan makmum. Makanya kalau jadi imam sholat aja diatur. Rasul bilang, "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Kalau kalian jadi imam sholat, ringankan bacaannya. Begitu, makmum nggak muluk-muluk pengennya. Kalau sholat jamaah, lu jadi imam, bacanya jangan panjang-panjang. Ini mentang-mentang jadi imam, sholat bayang maghrib, habis baca Fatihah, baca surahnya Tabarok, Waqiah, dia baca dua ilaha illallah, makmum ngikut sih ngikut aja di belakang, cuman hatinya ngomong, besok gua kapok sembahyang melu. Bener bang? Ini kita lagi ngerendang begitu di hati kita, besok gua kapok, gua kagak pilih lagi, udah begitu kan? Olahraga, kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, 1000 ampun. Ini satu nyisot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhiril ayah au kama qala aidan wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul aliyyul azim. Yang mulia segenap para kiai, para asatidzah, Para orang tua, terkhusus para guru-guru kita yang hadir pada kesempatan malam ini, di antaranya guru kita Al-Mukarram Sahibul Fadilah Ad-Da'i ilallah Kiai Haji Ahmad Mustafa selaku Ketua Forum Ukhuwah Islamiyah. Kita doakan beliau senantiasa sehat walafiat, panjang umur, ilmu-ilmunya bermanfaat buat kita semua. Mudah-mudahan kumpul dan hadir kita malam ini Allah berikan kucuran limpahan rahmat, taufik, dan hidayah. Dan insya Allah kumpul kembali nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan semua kita kelak dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Ibu bapak hadirin jamaah yang berbahagia. Rasulullah yang kita peringati kelahirannya malam ini, beliau Rasul adalah sosok manusia paling sempurna. Kita mau nyontoh apaan aja ada pada diri Rasul. Ustadz, saya guru, Rasulullah ngajar. Ustadz, saya pedagang, Rasulullah dagang. Ustadz, saya mubalig, Rasulullah dakwah. Pak Ustadz, saya jenderal, Rasulullah mimpin perang. Pak Ustadz, saya tokoh politik, Rasulullah diplomat ulung. Mau nyontoh apaan aja nemu. Pak Ustadz, saya kepala rumah tangga, Rasulullah punya anak bini. Jadi kepribadian Rasulullah komplit. Maka beliau dijuluki lakal basyari, manusia tapi bukan sembarang manusia. Soal manusiawinya sama. Rasulullah beludah, kita juga beludah bang, sama. Cuma beda ludah. Beda kan? Mana buktinya Rasulullah ludahnya jadi obat? Ini ada cerita, Po. Po. Nyaut apa? Cerita. Waktu Rasulullah mau berangkat hijrah, Bang, dari Mekah ke Madinah. Itu rumah Rasulullah dikepung, di pagar betis, rapet sama Satpol PP. Wah, udah ada zaman itu Satpol PP Quraisy. Jangankan orang, tikus nggak bisa masuk. Saking rapetnya bang, di dalam rumah Rasul 3 orang. Ada Rasulullah, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar. Rasul bilang ke Sayyidina Ali, Ali gantikan tempat tidurku, tidur kau di kamarku. Kenapa? Karena yang diincar kamar Rasulullah, target utama yang mau dibunuh Rasul. Untung Sayyidina Ali anak muda yang soleh saat itu, jawabannya tepat. Apa kata Sayyidina Ali? Siap ya Rasul, demi Allah, demi Rasulullah, saya rela mati, nyawa taruhannya. Tuh anak muda soleh begitu. Kalau anak muda pinter nggak begitu bang. Ali gantiin tempat tidur gue ya, gue mau pergi nih sama Abu Bakar hijrah ke Madinah. Ntar yang mau dibunuh lu. Loh, jangan saya ya Rasul, Abu Bakar aja yang tuaan. Tuh kalau anak muda pinter, nyawa taruhannya. Rasulullah hijrah ditemani Abu Bakar keluar rumah, dikejar-kejar kafir Quraisy, dipepet terus di jalanan sampai kilometer 50. Udah ada belum zaman itu? Belum ya? Ngapa ke sono-sono ya? Oh ini lab bang nih. Iya ntar diperiksa nih. Wah Rasulullah mampir bang di rest area. Mau ada rest areanya, namanya Gua Thur. Rasul mau masuk ke goa, Abu Bakar ngelarang, jangan Rasul, jangan masuk dulu. Kenapa? Saya duluan yang masuk. Saya mau bersih-bersih di dalam goa, takut ada binatang yang melata. Ntar Rasulullah ngapa-ngapa. Bener bang, Abu Bakar masuk ke goa, bersih-bersih, coker-coker, korek-korek, tangannya diantup kala jengking. Sakit, bengkak, mukanya pucet. Wala jengking Arab. Lu beda sama kalau jengking Ciantra. Wah, Arab. Apa sih nggak gede? Bener po, cius ini mak. Sakit, bengkak, mukanya pucet, Abu Bakar nggak ngomong, diam. Sampai-sampai Rasul negor, "Ya Abu Bakar." "Iya ya Rasul." "La takhaf, jangan takut." "Saya kagak takut ya Rasul." "Wala tahzan, innallaha ma'ana." Jangan sedih, Allah bersama kita. Saya enggak sedih ya Rasul. Enggak takut. Apalagi bete, galau, gabut, enggak. Tapi ngapa diam begitu? Romannya ketakutan. "Saya enggak takut ya Rasul, cuman tangan ini." Ngapa tangan? Diantup kala jengking. Ngapa kagak ngomong? Komen dong. Wah, komen. Sini Rasul ambil tangan Sayyidina Abu Bakar, dibacain bismillah sama Rasul, langsung diludahi Nabi, detik itu juga bengkaknya kempes. Bu, ludah Nabi. Coba pakai ludah kita, po. Wow, mungkinan bengkak. Basyarun lakal basyari. Rasulullah beludah, kita beludah sama, beda ludahnya. Rasulullah keringetan, kita juga sama keringetan, manusiawi sama-sama keringetan. Cuma bedanya di mana? Keringet Rasul bau minyak kesturi, keringet kita ya rasain sendiri, Bu. Makanya istri beliau Siti Aisyah, kalau Rasulullah pulang dari mana-mana, Bu, keringetnya dilapin sama Siti Aisyah. Habis dilap diciumin sama Siti Aisyah. Makanya ibu kalau pengen bakti sama suami begitu. Laki pulang dari mana-mana, po, apalagi habis macul, wah udah gentak aja, "Sini bang, minyak misik bang," rasain bau perengus-perengus, Bu. Laler nemplok di badan Rasulullah nyerosot. Lain sama kita. Laler nemplok di badan kita nyarang. Bau. Maka Rasulullah julukannya ya miski wa tibi. Rasulullah badannya bau minyak misik. Pernah satu hari Rasulullah waktu perang Badar pengen buang air, Ibu. Sahabat yang lain ngomong, "Nabi udah sini aja buang airnya, saya aling-alingin pakai kain." Rupanya ini sahabat penasaran, pengen tahu juga bagaimana sih bentuk tainya Nabi. Kelar Rasulullah buang air, sahabat ngeliat ke belakang, boro-boro ada, bekasnya nggak ada. Nabi buang air, tainya hilang. Saya juga tahu di sini banyak yang buang air tainya hilang. Itu mah bukan hilang, oh, berak pinggir kali. Itu bukan hilang, kanyut. Nih Rasulullah. Ini yang kita peringati kelahiran beliau, satu-satunya nabi, satu-satunya rasul yang sayang kepada kita umatnya dunia akhirat. Mana buktinya? Dibuktiin. Waktu beliau mau wafat, Bu, Jibril datang ngasih kabar. Jibril datang ke Rasulullah. Apa yang dia katakan oleh Jibril? "Muhammad, aku diutus oleh Allah menyampaikan amanah. Nyawahmu yang mulia segera dicabut. Bagaimana pendapatmu wahai Muhammad?" Apa jawab Rasulullah? "Jibril, kehormatan apa Allah sampai mencabut nyawaku?" Rasul bertanya begitu, langsung Allah bilang dalam hadis kursi, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta." Sesungguhnya aku haramkan surga dimasukin nabi-nabi yang lain kecuali kamu masuk duluan, Muhammad. Umat saya bagaimana ya Rob? Umatmu lain lagi. Jaminannya apa? Wa haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka. Aku haramkan umat-umat yang lain masuk surga lebih dulu kecuali umatmu masuk duluan. Alhamdulillah. Nabi masih sayang sama kita, po. Nabi masih sayang sama kita. Nabi masih sayang. Nyaut apa? Ya elah, menyaut iya aja susah banget. Sayangnya sama umat. Detik-detik beliau mau wafat, keluar dari mulut yang mulia beliau apa? Ummati, ummati, ummati. Yang dicari bukan anak, bukan bini, tapi kita umatnya. Kalau kita kan lain. Lagi sekarat anak kita kumpulin. Mat, sin, roh, ji, kumpul-kumpul. Adek lu yang bontot bilangin, Romanya baba udah nggak kuat, bawa penyakit, sini kumpul apa sayang, pada kumpul ji, lu yang tuaan sini kumpul. Ah, kalau baba udah nggak ada umur, itu rokok pinggir jalan lu jangan jual. Emang apa bak punya Cina? Digerebek kita kok. Kita mau mati masih banda yang kita pikirin ya Allah. Tapi Rasulullah luar biasa nyari-nyari kita. Di dunia sayangnya begitu luar biasa. Di akhirat dibuktiin lagi. Ini kita peringati kelahiran beliau biar kita tambah cinta kepada Rasulullah. Di akhirat Rasulullah belain kita. Mana buktinya? Ini ada cerita bang. Ini sebenarnya cerita rahasia nih. Di sini doang nih saya ngomong. Jangan bilang siapa-siapa ya. Bu, dijelaskan dalam salah satu kitab nanti bang, ketika datang kiamat, alam hancur-hancuran, gunung pada meletus, air laut tumpah ke darat, semua makhluk mati, termasuk malaikat mati, tinggal Allah doang sendirian. Lalu Allah berseru-seru, apa kata Allah? Limanil mulkul yauma, siapa yang berkuasa hari ini? Mana itu Fir'aun yang kemarin-kemarin ngaku Tuhan? Kalau dia berani ngaku Tuhan, sekarang nongol. Oh, gede yang nongol bang, rebah semua. Lah kiamat. Fir'aun ngaku Tuhan, nggak bangun di sono. Rebah. Tadinya kan raja biasa, biar Firaun po, man pengikutnya aja nih, wah bagus bapak, iya bagus, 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 diluluin, akhirnya dia hidungnya megar, merasa hebat, akhirnya apa dia ngomong, ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kamu yang paling tinggi. Wah, kelamaan berkuasa, kelamaan berkuasa, kelamaan berkuasa, kelamaan berkuasa. Katanya cinta Pancasila, wow hebat sama Pancasila, demen sama Pancasila. Tapi giliran menyalahkan konstitusi Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, ngikut kumpul rapat, dukung, dukung, pret, nggak ada aturannya. Ini ceramah kalau lapar emang begini, gue sih gue kata aja udah. Ilok orang banyak begini kagak ada yang belain gua. Ya ilaha illallah. Ya kesono-sono jadi dubang ya. Tuh. Allah nantangin kiamat. Lalu Allah nyombong di situ. Apa kata Allah? La ilaha illa ana. Tiada Tuhan melainkan aku. Allah nyombong. Udah pantas banget bang. Nggak ada lagi. Baru dah yang dihidupkan pertama Allah malaikat. Seluruh malaikat dihidupkan kembali, dibangkitkan oleh Allah, dibentuklah panitia akhirat. Udah panitianya bang. Gatur bagi tugas, siapa yang bagian nyari dana? Udah panitia. Bagian ngasih air siapa? Yang bagian sebelum ceramah dia ngomong duluan siapa? Yang bagian ngamplopin kiai-kiai siapa? Diatur. Panitia. Lalu Allah panggil malaikat yang pertama. Ridwan, labaik ya Rob, ente tugasnya siapin surga. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas itu hamba-hambaku yang waktu di dunia sering sujud, sering duduk dengan ulama, sering kumpul dengan habaib, sering datang ke majelis taklim, tangannya pemurah, santun dengan yatim, pendek kata yang sering berbuat amal soleh. Siapin surga Ridwan. Baik ya Rob, siap. 86. Malaikat Ridwan. Malik, ada apa ya Rob? Ente tugasnya siapin neraka. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas tuh manusia bajingan paling tengik. Yang waktu hidup di dunia nggak pernah sujud, rumah deket masjid nggak pernah nginjak masjid, sama pengajian rada gedeg, sama ustadz rada benci, sama fotonya, sama balehonya Habib takut. Yang makanin bansos itu dia. Siapin neraka, Malik. Baik ya Rob, siap OTW. Wah, Malik. Jibril, Mikail, ada apa ya Rob? Ente berdua ke surga. Buruan, ngapain ke surga ya Rob? Ambil kendaraan buruk, bawa turun ke alam, cari di mana kubur kekasihku Nabi Muhammad. Jibril sama Mikail turun ke alam, Bang, nyari kuburan Nabi, po. Alam udah rata semua, udah hancur-hancuran. Nah, di tengah jalan Jibril sama Mikail aja kongko. Kata malaikat Jibril, Mikail, ngapa Bril? Lu tahu kuburan Nabi? Ah, gue juga bingung ini. Lu nanya gua lagi repot. Bagaimana nyari kuburan ini rata semua. Jangankan nyari kuburan, nyari Ciantra aja nggak nemu ini. Oh. Lu coba cek di Google Map. Israel ngecek di Google Map, udah kagak ada. Ya udah, terus bagaimana? Sujudnya, sujudlah Jibril dengan Mikail. Ngapain? Minta petunjuk sama Allah. Akhirnya sujud dengan izin Allah, Bang, kebuka pintu kubur Rasulullah. Rasulullah bangun dari kubur sambil kucek-kucek mata, tengok ke kanan ada malaikat Jibril, tengok ke kiri ada malaikat Mikail. Rasulullah bertanya, "Ayyu yaumin hadza ya Jibril?" Ini hari apa, Jibril? Jibril menjawab, "Hadza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun." Ini hari di mana Allah janjikan buat kita semua. Ini kiamat, Muhammad. Kiamat, Jibril? Bener kiamat, Jibril? Bener, Muhammad. Cius. Itu cius saya tambahin doang, Bu. Ntar dicari di kitabnya ciusnya mana nih, itu tambahan doang. Benar ini kiamat, Jibril? Benar, Muhammad. Apa yang keluar dari mulut Rasulullah? Jibril, kalau ini benar hari kiamat, aina ummati, aina ummati, umatku di mana, Jibril? Umatku di mana? Rasulullah, ibu, pertama kali bangun dari kubur, tahu itu hari kiamat. Yang beliau cari bukan anak, bukan bini, tapi yang beliau cari kita umatnya. Alhamdulillah. Kata malaikat Jibril, umat lu kayaknya masih rebah semua, Muhammad. Gue sih kagak tahu urusannya. Gue mah tugas gue kerjanya membangunin lu doang nih. Kemana ini kita, Jibril? Ayo kita ke sorga. Ngapain ke sorga? Disuruh Allah. Ya udah, ayo berangkat. Berangkat kemon. Naik Grab. Wah, sesuai aplikasi OTW Rasulullah ke sorga, po. Sampai di dalam sorga, Bang, Rasulullah kayak orang nggak betah. Nabi di dalam sorga bengong aja, mukanya rada murung, bete banget dilihat, nggak enak. Yang punya sorga ngelihat begitu nggak enak lah. Ditegor sama Allah, Muhammad. Lah baik ya Rob. Kenapa ente bengong aja? Nggak betah di sorga? Betah ya Rob, betah saya di sini. Apa kurang fasilitas? Cukup ya Rob, saya udah enak. Dapat kursi empuk, gaji cukup, listrik gratis, telepon gratis, tunjangan juga banyak, kunjungan-kunjungan kemana juga apalagi dah. Pokoknya dana reses juga banyak saya. Oh, dana hibah. Ke sono-sono ya. Saya udah enak di sini ya Rob. Tapi ngapa bengong begitu? Saya bengong begini ya Rob, mikirin umat saya, nasibnya bagaimana umat saya waktu kampanye kemarin panas-panasan. Kesono-sono lagi ya, keceplosan. Salah ngomong. Saya kesian umat saya nasibnya. Saya nggak mau senang-senang di dalam sorga. Tapi sementara umat saya nasibnya belum ketahuan. Mau kamu apa sekarang, Muhammad? Ngomong aja, ngomong, ngomong, ngomong. Izinkan saya ya Rob keluar dari sorga. Mau ngapain? Mau nengokin umat saya. Udah di dalam sorga, di tempat yang enak, pengen keluar, cuma pengen nengokin kita doang. Ada yang model begitu. Udah masuk gedung dewan mah Bang lupa. Hehehe. Rakyat capek-capean demo, wah turunkan harga BBM, turunkan, tetap aja naik. Sial, dangkalan banget. Rakyat lagi susah, ditambah bansos dikorupsi, kan sial dangkalan. Baru mendingan dikit, jetaikin BBM. Bener? Pakai pertalit rakyat ditaikin. Ya kalau bikin kebijakan yang nguntungin rakyat, kita ini makmum. Kalau jadi pemimpin, jadi imam, itu harus tahu. Tahu apa? Ya tahu kemauan makmum. Makanya kalau jadi imam sholat aja diatur. Rasul bilang, "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Kalau kalian jadi imam sholat, ringankan bacaannya. Begitu, makmum nggak muluk-muluk pengennya. Kalau sholat jamaah, lu jadi imam, bacanya jangan panjang-panjang. Ini mentang-mentang jadi imam, sholat bayang maghrib, habis baca Fatihah, baca surahnya Tabarok, Waqiah, dia baca la ilaha illallah, makmum ngikut sih ngikut aja di belakang, cuman hatinya ngomong, besok gua kapok sembahyang melu. Bener, Bang? Ini kita lagi ngerendang begitu di hati kita, besok gua kapok, gua kagak pilih lagi, udah begitu kan? Nah, iya, penguatan rakyat mah kagak muluk-muluk nih, anak kita sekolah gratis, kesehatan gratis, lapangan kerja ada, sembako murah, segitu doang udah. Nggak muluk-muluk. Bener, Bu? Karena kenyataan orang yang baik, orang yang ngeritik dianggap radikal. Ngeritik itu salah satu kebebasan. Wajar kalau pemimpin dikritik, harus terima. Itu udah resiko. Bener? Jangan setiap yang ngeritik disangkain yang radikal. Jangan. Kapan kita mau dewasa? Kapan mau demokrasi? Bener, Bang? Enak banget kita. Oh, lapar emang begini, Bang. Gue sekata aja gua. Makan dulu kek, tadi mah orang mah disuruh. Kan tadi kori baca lama, makan mah cukup itu waktu. Nih tawarin kagak sama panitia, enak. Enggak banget, bisa gua kata aja udah, yakin. Ya Allah, air putih. Lu minum dulu dah nih, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini air bening nih, ini apa namanya? Aus, Bang. Lu tawa aja aus, nyengir, apalagi ngomong. Ini air bening, ini air putih, tuh susu nih, tuh bagus nih, panitia paham. Karena susu itu baik buat pertumbuhan laki-laki. Tuh kata bapak saya begitu. Karena bayi laki dengan bayi perempuan beda. Kalau bayi perempuan nyusunya men 2 tahun doang. Kalau bayi laki mah nyusunya pok lah 50 tahun juga masih nyusu. Kepercayaan pok, lihat dah kiak itu. Udah pada metik, nggak ada giginya kan metik. Manis sih manis, ini mah rada encer aja nih. Ya, gua oh, mana ada semutnya lagi, buset. Jangan-jangan boleh ngocak ini kaleng nih kaleng. Biarin dah ya. Ini ceramah begini boro-boro nguntungin, balik modal juga kagak nih. Batuk dah kita, nggak apa-apa, Bang, biarin, nggak apa-apa, udah saya makan semutnya. Ya ini kembang biak di perut. Bu, Rasulullah keluar dari sorga nyari-nyari kita. Alhamdulillah, baru, Bang, dihidupkanlah seluruh manusia oleh Allah. Dari zaman Nabi Adam sampai datangnya kiamat, dibangkitkan oleh Allah semuanya. Kita itu masing-masing bawa diri, anak nggak kenal orang tua nggak kenal anak, bini nggak kenal laki, sudahan laki pok nggak bakal kenal di sono. Masing-masing bawa diri. Matahari sejengkal di kepala kita, panas sudah pasti, aus sudah pasti, sejengkal. Sekarang aja matahari jutaan kilometer panasnya luar biasa, apalagi sejengkal di kepala kita. Panas sudah pasti, aus sudah pasti. Kita mati kagak bawa air, mau nyari air kemana di sono? Caranya bawa duit, kagak ada yang jualan air. Alfamart, Indomaret nutup, udah nemu di sono. Apalagi galon isi ulang, kagak ada. Saat lagi kesusahan seperti itu, beruntung kita yang hadir malam ini ke peringatan Maulid, cinta dengan Rasulullah, sering baca sholawat, disediain oleh Allah. Haudhuka saufil mubarrad wirduna. Yauman nusyuri. Tuh, disediain telaga Kausar buat orang yang rajin sholawat cinta sama Nabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Alhamdulillah. Makanya kalau orang kagak demen maulid, nggak demen selawatan, biarin bang di sono dia kausan, dia kecekek, rasain kagak ada yang nolongin. Naudzubillah min. Saat kita butuh pertolongan, disinilah yang disebut syafaatul uzmah, pertolongan besar dari baginda Rasulullah. Ngadep kita kemana? Pertama kita datang ke Nabi Adam, rombongan rame-rame, minta tolong ke Nabi Adam. Ya Adam, anta abal basyar. Adam, kau bapak moyangnya manusia. Tolongin kami, Nabi Adam. Ini cucu lagi pada kesusahan. Nabi Adam ngomong, ya Allah cucu, boro-boro gue nolongin lu. Gue juga lagi keblangsak ini. Dulu punya dosa di sorga, nggak boleh makan buah khuldi, gue membuat juga. Nabi Adam karena makan buah khuldi, rayuan Ibu Hawa. Ayo dong ayang beb, mam dong tayang, mam, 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 mam. Khuldi artinya kekal. Kalau kita makan kita kekal di sorga. Karena dibisikin oleh iblis. Akhirnya Ibu Hawa ngerayu-ngerayu lakinya. Ayo ayang beb, mam tayang, mam, mam tayang. Tuapin ya, tuapin, tuapin, tuapin. Akhirnya Nabi Adam kerayu, dimakan buah khuldi Nabi Adam, langsung ditelen, nyangkut di tenggorokan. Maka laki-laki ibu ada jendolannya di leher. Ibu kalau nggak percaya, ntar pulang pegang leher suami ibu, tanya pelan-pelan, bang ini buah khuldi ya? Tapi Ibu Hawa makan buah khuldi nggak nyangkut di leher. Kenapa? Karena leher perempuan licin, sering ngomongin lakinya sama orang lain. Pas lempengan dada nyangkut. Alhamdulillah, bersyukur kaum ibu nyangkut di dada. Bayangin kalau nyangkut di dengkul. Lah, anak nangis minta tetein, ngangkat dengkul dulu. Mimi tayang, mimi, mimi, lah ribet. Nyampe di dada terbelah dua, alhamdulillah. Dua kali bersyukur bu. Coba kalau satu doang, nah kayak tumor. Nabi Adam kagak sanggup nolongin bang. Jangan sama gua nggak sanggup nolongin. Coba datang aja ke Nabi Nuh. No. Nabi Nuh mah jawara, dia bisa kali nolongin. Ngadep rame-rame kita ke Nabi Nuh minta pertolongan. Nuh, tolongin Nuh, lagi kesusahan ini Nuh. Nabi Nuh ngomong, aduh mang, lieur mang lieur. Aduh nanaonan si laing mang. Rupanya yang minta tolong rombongan orang Ciamis. Kata Nabi Nuh, jangan sama gua, urusan gua ribet. Punya anak satu si Kanan, gua ajak naik getek kagak mau, dia mau ngikutin orang kafir kelebu bareng. Jangan dah, tanggung jawab gua ribet di hadapan Allah gara-gara si Kanan. Datang aja ke Nabi Ibrahim, Ibrahim bisa kayak nolongin. Dia mah orang Khalilullah. Datang ke Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim dari jauh udah dadah aja. Jangan, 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 jangan sama gua juga lagi puyeng. Punya dosa seumur hidup, bohong 3 kali bohong, nangis di hadapan Allah. Nabi Ibrahim seumur hidup bohong 3 kali, nangis di hadapan Allah. Nabi Ibrahim seumur hidup bohong 3 kali, nangis di hadapan Allah. Nabi Ibrahim seumur hidup bohong 3 kali bohong, nangis di hadapan Allah. Bagaimana model kita sama bohong saban hari jadi lalap. Apalagi yang pada di sono di atas, wa ilaha illallah, bohongin mulu. Tenang aja, kagak bakal naik. Tenang aja, gak bakal impor nggak ada. Dibohongin, dibohongin. Kasus Duren 3 adalah merupakan saling tembak menembak antara Brigadir J dengan RR begini, semua itu terjadi di kediaman. Dibohongin. Ternyata yang bener-bener polisi nembak polisi di rumah polisi, dilaporin ke polisi. Ternyata CCTV mati. Kita udah girang, konfirmasi pers. Oh, begitu kejadiannya. Kakak taunya bohong. Saya bukan benci dengan polisinya, tapi oknumnya. Bener, Bu? Iya. Makanya kita pengen citra polisi, marwah polisi kembali dipercaya oleh masyarakat. Amin. Buktikan bahwa polisi Indonesia itu harus punya integritas. Alhamdulillah. Tuh. Nabi Ibrahim kagak sanggup. Kata Nabi Ibrahim, jangan minta tolong sama gua, datang aja ke Nabi Isa. Nabi Isa bisa nolongin, dia mah orang di dunia dianggap Tuhan. Ngadep kita ke Nabi Isa. Nisa, Nabi Isa, tolongin Nabi Isa, tolongin Nabi Isa, tolongin Nabi Isa. Nabi Isa ngomong, ya jangan sama gua mah Nabi paling miskin, bapak nggak punya, bini nggak punya, makanya gua jomblo seumur hidup. Nabi Isa nggak kawin seumur hidup. Nabi Isa. Makanya umatnya rata-rata ngikutin Nabi Isa, kagak kawin juga. Kenapa? Karena Nabi Isa enggak kawin, dia ikut-ikutan enggak kawin juga. Tuh pastor enggak kawin dia, ngikutin Nabi Isa. Kan sayang-sayang. Punya perabotan enggak dipakai. Satu-satunya yang nolongin baginda Rasulullah Muhammad. Rasulullah sujud ibu di hadapan Allah. Sujud, Allah lihat Muhammad, kenapa kau sujud? Angkat kepalamu, angkat kepalamu, minta, minta. Apa yang kau minta? Rasulullah angkat kepalanya, langsung minta kepada Allah, ya Allah ya Rabb, izinkan saya memberikan syafaat buat umat saya. Alhamdulillah, dapat syafaat. Dipanggil kita semua, cuman nggak sembarangan orang yang dipanggil sama Nabi di hari kiamat, ada mereknya. Lah, nggak sembarangan, ada tandanya, mereknya bukan gambar partai, bukan. Mereknya apa? Rasul sendiri yang ngomong, inna ummati ya'tuna yaumal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu. Umatku nanti yang aku panggil di hari kiamat mukanya bersinar, bercahaya karena sering kena air wudu. Alhamdulillah. Sering wudu berarti sering sembahyang. Masa wudu doang enggak sembahyang? Di dunia kita dikasih kulit hitam, kalau rajin wudu muka kita bersinar bercahaya. Wujuhuhum kal qamari lailatal badri, muka kita bersinar bercahaya seperti bulan purnama. Di dunia kita dikasih kulit hitam, kalau rajin wudu muka kita mengkilat. Kenapa mengkilat? Kebangetan hitam. Kebangetan hitam karena sering wudu. Ini maulid sukses berhasil. Kenapa? Contoh Rasulullah sedikit demi sedikit. Al-Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji mengutip beliau kemuliaan akhlaknya. Kita sering baca, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadu. Rasulullah orangnya sangat pemalu, beliau Rasul orangnya sangat tawadu. Nabi orangnya maluan, Bang. Pernah satu hari ibu Rasulullah dandanin Ka'bah, naik ke atas Ka'bah, mau dandanin Ka'bah, angin kenceng niup gamis Rasulullah, kesingkap betisnya, kelihatan orang dari bawah. Nabi langsung turun dari Ka'bah, mukanya pucet, malu. Kenapa? Karena betisnya kelihatan orang dari bawah. Tibang betis doang kelihatan malu, tibang betis doang pok kelihatan malu, tibang betis. Ini perempuan sekarang urat malu udah pada putus kan. Nah, udah nenek-nenek pakai celana wahai, naik motor Mio, bu ilah ilallah. Lagi JJS jalan-jalan sore kencang banget kepot pek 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 pek. Kirain kenal pot racing kulit ketiup angin sial dangkalan batu najong bener dah. Ya Allah, dandanin po pakaian bocah yang bener ya enggak. Jangan sampai. Nabi orangnya maluan banget. Enggak marahan, syadidul haya wa tawadu, rendah hati, enggak sombong. Dikatain enggak marah. Pernah satu hari Nabi lagi jalan-jalan, Bang, sama Siti Aisyah, lagi weekend barangkali. Lagi jalan gandengan tangan bareng Nabi berduaan. Ada orang kafir beri salam. Beliau orang kafir beri salam beda sama kita. Kalau kita nih umat Islam, assalamu alaika. Dia lain, asyammu alaika. Asyammu alaika. Syammun artinya racun. Asyammu alaika ya Muhammad, diterjemahin mampus lu Muhammad. Ya Allah, Nabi dikata mampus. Marah? Enggak. Yang marah Siti Aisyah, dibalikin tuh orang pok. Asyammu alaika walaknatullahi wa azabu. Lu yang mampus, dilaknat, diazab lu. Tuh perempuan. Saya tahu aja bang, dikasih satu mulangin tiga. Nabi nggak marah, pegang tangan Siti Aisyah, mahlan mahlan ya Humairah, tenang ya Humairah. Kalau kita dikata begitu, balikin aja wa alaika. Asyamu alaika ya Muhammad, wa alaika. Mampus lu Muhammad, lu juga. Begitu artinya. Nggak marah kok. Syadidal haya wa tawadu. Apalagi kemuliaannya, baca lagi di rawi, wa yuhibbul fuqara wal masakina wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Rasulullah orangnya demen sama fakir miskin, duduk bareng sama orang miskin, nengokin orang miskin yang sakit. Nabi orangnya demen sama orang miskin, sampai-sampai Nabi berdoa. Doanya apa? Allahumma ja'alni miskinan wahsyurni fi zumrati miskinan. Ya Allah, jadikan saya orang miskin, kumpulin ntar di akhirat bersama orang miskin. Ini doa yang gak pernah kita baca. Pernah empok baca doa begitu, ya Allah jadiin saya orang miskin? Kagak. Doa kita beda bang, ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdiu ya Mu'id, mintanya kaya, agnina agnina agnina, kayain kayain. Nabi demen sama orang miskin. Bahkan Rasulullah bilang, idza da'athul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang miskin buru-buru dat. Kita kadang-kadang terbalik. Gila, orang kaya yang undang terburu-buru, raga-raga kita. Ada orang kaya mati mimpin tahlil tuh Ustaz nggak kelar-kelar sampai 1000. Ya Allah, ya Allah, 1000 orang kaya. Giliran yang miskin mati tahlil 30 biji kelar, lah kelar deh ya. Ya Bu, iya. Nih Rasulullah demen sama orang miskin, nengokin orang miskin yang sakit. Nengokin orang miskin, nengokin orang yang sakit itu po sunnah. Cuman bawa tentengan, jangan nengokin doang ke rumah sakit, kagak bawa apa-apa. Temen lagi diimpus pakai ditanya, apa yang lu rasain Ji? Lu pakai diimpus di sini. Yang sakit nyaut, enggak deh gue rasa-rasa. Lah kok begitu ya lah, lu kemarin gak bawa apa-apa. Nah kalau lu bawa jeruk kali gue rasa-rasain ada asemnya, ada manisnya, emang PA juga. Ya Allah, nih cinta sama Nabi, cinta sama Rasulullah, demen sama orang miskin. Rasulullah nggak pernah marahan. Dihina, dikatain, dibully, bahkan beliau lagi ceramah disakitin, lagi ceramah di Taif dilemparin kotoran onta, ditimpukin pakai batu, disambit bukan disambut, berdarah jidat Rasulullah yang mulia. Ketika berdarah jidatnya, datang malaikat Jibril nawarin. Apa tawarannya? Muhammad, bagaimana kalau Jabal Uhud gua tibanin buat orang kafir yang nyakitin lu? Masa lu lagi ceramah dikriminalisasi? Begitu kira-kira. Masa lu lagi ceramah ditimpukin berdarah, gua tibanin Jabal Uhud. Jangan Jibril. Kenapa Muhammad? Jangan. Emang apa sih? Jangan. Emang apa? Jangan. Udah mau aja Pak. Jangan, jangan, jangan. Jangan Jibril, sabar. Saya dakwah jangka panjang. Kalau ini yang nimpukin saya nih semuanya orang tuanya nggak ada yang beriman, ntar saya tungguin anaknya. Siapa tahu anaknya ntar beriman Jibril. Jibril tambah kesel. Anak bagaimana bapak Muhammad? Kalau bapaknya kalong, anaknya kampret. Nah bapaknya nyolong, anaknya nyopet. Kalau bapaknya kafir, anaknya pasti kafir lagi. Gua tibanin aja. Jangan, Jibril, kalau anaknya nggak beriman juga, saya tungguin cucunya. Terus mau kamu apa? Sekarang saya mau doa aja ya buat yang nimpukin saya. Didoain sama Nabi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kasih petunjuk buat mereka yang nimpukin saya karena mereka nggak tahu. Kalau model saya begitu, lain urusan. Umpama, umpama nih, Po, Tile lagi ceramah, umpama nih, Bang, Tile lagi ceramah. Ditakolin, jebret, sama polisi umpama. Takolin. Datang Jibril sama Tile. Ngasih tawaran, "Tile, ada apa, Jibril?" "Bagaimana Monas gue cabut? Gua tibanin buat yang nimpukin lu." Apa kata saya? "Sikat, Jibril, sikat. Wah, mampusin," saya kata gitu. Beda urusan. Ini Rasulullah, Bu, Masya Allah. Maka kita banyak-banyak sholawat sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu kali selawat 10 dibalas kebajikan. Solawat kapan aja, di mana aja. Bahkan ibu dalam keadaan haid baca solawat tetap berpahala. Bahkan baca solawat dalam keadaan riak, pengen dipuji orang, tetap berpahala. Tuh hebatnya solawat. Lawatan aja, Po. Empok kadang-kadang kan pengen pamer selawatan. Ada pahalanya? Ada. Tuh kalau pengajian emak-emak tengari uang-uang jam 1. Mic dicolokin semua. Dipanggilin atu-atu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, ini hari jangan lupa ya pengajian Rodiah, Remlah, ngaji, kumpul, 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 kumpul." Tuh, ya selawatan sambil nungguin temennya datang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Adinu lana wal haqu lana. Assalamualaikum. Eh, lu nyampe, Ji, duduk, Ji, pojokan sono. Wal adlu lana wal kullu lana dinu lana. Assalamualaikum. Eh, Po Haji, Po gelar ambal buat ustazah. Wal adlu lana. Loh, itu selawatan, Bang, sebenarnya kan itu buat perang itu, Bang. Ya, kalau di Mesir bukan begitu, para tentara tuh selawatnya gituan, cuman nggak begitu gayanya. Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana adinu lana, begitu semangat jadinya. Pindah ke Indonesia versinya lain. Adinu lana wal haqqu lana. Nenek-nenek di pojokan kleker kleker. Makanya jangan sembarangan nih sama anak hadro tuh. Mana anak hadro tuh? Wah, hadro. Hadro artinya menghadirkan. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah. Ketika anak hadro baca Thala'al badru alaina. Ya Allah, Bu, lagi baca marhaban, marhaban ya marhaban ya nural aini. Ya Allah, hadir Rasulullah. Apalagi yang megang bass no. Wah lah, ditabuh sama dia Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug. Wah. Makanya empok punya anak perawan didemenin sama anak hadro, kasih. Pokoknya anak empok kejaga aman, dijagain. Ada yang nyolek-nyolek lah digampar sama dia. Bocah buet lah gamparan anak hadro. Melintir ukuran tuh bocah. Ini Masya Allah. Nih kita maulid cinta sama Nabi, ajaran anjuran Rasulullah praktekin dalam hidup dan kehidupan sehari-hari. Kelar maulid semakin meningkat ibadah kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Masya Allah. Yang belum doyan ngaji, ngaji. Yang belum doyan ke masjid, ke masjid. Masih kita cakep nih, at-taqwa. Saya yakin sholat jamaahnya penuh di sini. Terutama subuh. Saya tahu, saya subuh sering lewat sini. Bu, kalau udah 3:30 lewat sini nggak bisa masuk saya. Masih dikunci. Ya masih digembok. Ya Allah, ayo kita rajin ke pengajian, ngaji biar dapat ilmu. Amin. Ilmu dapat, ibadah jadi bener. Orang sekarang, Bu, semua pada sibuk, sempetin waktu, luangin waktu kita ngaji. Yang muda ngaji, yang tua ngaji, kan rame kampung kita. Alhamdulillah. Syiar kampung kita dijaga oleh Allah. Ngaji, kumpul di pengajian, sempetin waktu, jangan nyari waktu mulu. Bicara repot, sambat juga repot udah, Po. Ustaz, repot banget saya pengen ngaji, repot banget. Ngomongin repot, siapa juga repot. Dari muda kerja udah repot, punya anak ngurusin anak repot lagi, udah tua punya cucu ngurusin cucu repot lagi. Lah, kapan mau ngajinya? Bener, Pok? Ngaji nggak ada batas waktunya, dari mulai di bedong sampai di bedong lagi. Kalau udah di bedong lagi, habis udah. Siapa yang bedong? Amil. Asal udah mujur ngalor juga di bedong udah ya, Bu. Iya, ngaji jangan pakai malas-malas, jangan, ikutin guru kita udah, mau bisa kayak kagak, ustazah ikutin, ustazah bawa kitab, ngikut aja bawa kitab, ustazah kebet, kebet. Guru tutup lah tutup. Temen nyolek halaman berapa, cing, ah boleh kebet doang ini. Datang aja udah, Po. Biar dapat ilmu. Dengan ilmu hidup jadi murah, oh, jadi mudah. Orang kalau udah ilmunya gampang. Enak. Datang ke majelis taklim, dosa kita dirontogin, diusak, dihapus, ditipek, digebeg. Ngerti digebeg? Itu bahasa Mandarin kok. Raba dada kita masing-masing. Semua nih yang hadir, termasuk ini nih yang ngomong sama punya dosa semua. Bener, Bu? Banyak kan dosa yang ngomong. Memang tukang ngomong, salahnya di omongan. Makanya saya diomongin orang, biarin aja gue diomongin orang. Wajar gue diomongin, emang gue tukang ngomong. Dosa sama orang tua ada, sama saudara, sama teman, tetangga. Apa ya dosa sama laki, Po, masa abrek-abrek. Nih, jangan belaga-belaga budeg. Dosa, Po, sama laki. Mau berangkat ngaji, laki diperintah. Gua ngaji dulu, Bang, ntar kalau hujan, jemuran lu angkatin. Najong bener dah. Lemes banget mulut. Lelaki lagi tidur, bangunin salah. Bangun, Bang, lihat noh, jam berapa udah. Lah, laki lagi tidur suruh nyet jam. Lah, dia aja yang melek nyet jam ya. Pakai nyuruh laki, bangun Bang, bangun Bang. Lu lihat noh, jam berapa udah. Lah, laki lagi tidur suruh nyet jam. Yang nggak sengaja banyak dosa kita. Godaan, tantangan ada aja, Po. Udah rapi kita mau ngaji, mau yasinan malam Jumat. Udah keluar rumah nih, mau keluar rumah pakai cakep gamis, keluar rumah hujan, gerimis. Itu bukan orangnya yang keluar, tangannya yang keluar rumah. Ngomong dalam hati, ya gerimis. Ntar juga gede, gede bener, manjur banget. Giliran nonton dangdut, nah dangdut nih kondangan nih kalian, ah ya Allah ya gerimis. Antar juga penter, penter, manjur. Dosa diangkat, pahalanya gede kita ngaji. Saya punya guru, almarhum wal magfurlah, Sayyidil Walid Al-Habib Ali bin Abdurrahman As-Segaf. Beliau bilang, andaikan saja pahala menuntut ilmu kelihatan oleh manusia, manusia akan saling bunuh-bunuhan untuk mendapatkan pahala nuntut ilmu. Saking kagak kelihatan. Dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rokaat. Ya Allah, 1000, Bang. Pernah kita sembahyang 1000 rokaat? Boro-boro. Jangankan 1000 rokaat, sholat taraweh aja niat jadwal imam. Ngaku aja udah. Oh, malam ini taraweh imamnya dia, ya lama ini ukuran. Ukuran lama ini dia kalau jadi imam. Gua enak buat lama nih, lama nih, lama. Pindah taraweh. Makanya imam taraweh yang cepet yang favorit. Asal yang cepet, nah gua demen nih. Dia kalau mantep penting harus sembahyang kalau pakai usul lagi. Lah nenek-nenek nyungsep dia. Mana habis buka kekenyangan. Ya ilaha illallah, pahalanya gede, Po. Dicatat pahalanya sama seperti mensolatkan jenazah 1000 jenazah. Pahalanya sama seperti kita jenguk orang sakit 1000 orang sakit. Ilmu bikin mudah. Orang biar ilmunya banyak, Po, salah narok diomelin. Apalagi yang gak ada ilmunya. Ini biar tahu. Orang ilmunya banyak, salah narok, salah gunain, diomelin. Apalagi yang gak punya ilmu. Mana contohnya? Tadi Kori, guru kita suaranya enak, kiroatnya bagus. Boleh qori baca begitu. Kenapa? Ada ilmunya, ilmu kiroat. Lagu-lagunya juga enak. Ada Bayati, Soba, Sika, Jiharka, Nahawan. Didengerin juga enak. Bahkan Rasul bilang, "Zayyinul Quran bi aswatikum." Hiasi Quran dengan suaramu yang bagus. Boleh qori jadi imam. Tuh, jadi baca begitu, ilmunya ada. Tapi ada tapinya, ketika jadi imam sholat itu qori nggak boleh bacanya kayak tadi. Ini mentang-mentang qori internasional sholat jadi imam, wah baca Fatihah, takbir, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, makmum teriak, "Kelamaan, Mam." Lah, kalau dan makmum. Tuh orang punya ilmu salah naro. Diomelin. Yang nggak ada ilmunya apalagi yang nggak boleh. Kalau jadi imam ya biar qori internasional tetap bacanya murotal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Begitu. Ada yang nanya, "Ustadz, ngapa sih kita sholat boleh nggak kalau pakai irama masing-masing?" Lah, sembayang pakai irama masing-masing, lu kagak jadi sembayang, terus jadi joget. Lah, irama masing-masing. Orang Sunda baca Fatihah pakai Sunda. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, kira baca surahnya manuk dadali. Aro'aitalladzi yukadzibu biddin. Lepret. Kacau. Nah, ini makanya kita diajarin. Ilmu bikin mudah. Seni bikin hidup jadi indah. Ada seninya, nggak kaku hidup. Baca Quran pakai seni enak didengarnya. Seni tilawah, kori koriah. Baca solawat pakai seni, seni hadroh, seni marawis, enak didengarnya. Azan di Masjid At-Taqwa kalau nggak ada seninya kaku. Kenceng doang, micnya kenceng, nggak pakai lagu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaget orang, po. Baca solawat kenceng doang lagi, nggak pakai lagu-lagu lah. Salatullah. Salamullah. Ala Toha. Rasulillah, lo kaget orang. Tuh bocah ngapa ya? Tuh, kalau pakai lagu kan enak. Hayya 'ala shalah. Lagu. Nahawan, Bayati, Sika ada semua. Asal jangan pakai salah lagu. Lagu dangdut dibuat azan, ini yang nggak boleh. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Bah. WA tuh bocah. Nih seni bikin hidup indah, po. Makanya hidup jangan kebangetan kaku, Bang. Jangan buatan serius banget. Saya kalau punya teman serius, saya kagak temen-temenin. Udah serius banget, mentang-mentang jadi ustadz serius banget. Mana-mana pakai udang-udang, bu, lo sorban nyengser. Buat tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Ada cewek cakep, jenunduk kan BA. Ini mah kita godain kita mah. Lah iya lah, jangan begitulah. Hiburan juga perlu, biar refresh otak. Ya sering nyanyi saya mah orangnya, demen nyanyi. Sekarang lagi kagak ada acara di rumah, ada saung depan rumah, panggil teman main keyboard lu, nyanyi gua. Be, nyanyi aja udah pakai mic. Enak. Lagi macet bawa mobil sendiri, setel aja musik, joget-joget. Di mobil nggak ngapa-ngapa, orang hiburan. Kalau kau masih sayang kepadaku, ku ingin aku saja yang kau sayang. Kalau kau masih cinta kepadaku, ku ingin aku saja yang kau cinta. Rare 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 ra. Ya Allah, enak kok joget-joget. Bete hilang. Nih macet-macet juga enak kita nikmatin, orang hiburan. Mau ngapa-ngapa joget. Joget nggak dilarang. Siapa yang larang? Disuruh sama ya Haji Oma. Haji Oma Irama yang nyuruh. Joget tidak dilarang, tak dilarang, asalkan jarang-jarang. Bener kan? Tak perlu sering-sering, tidak perlu, karena joget tak penting tuh. Berjoget boleh saja, asal sopan caranya. Gembira boleh saja, asal tahu batasnya. Mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, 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 mari kita joget. Lah begitu, Pok. Ya, Empok kagak percaya. Lah buka apa YouTube, Pok? Lah kalau salah, salahin ya Joma, jangan saya. Ini kita mah hiburan nih, apa orang hiburan, ya Bu. Ini kan yang bikin citra jeleknya musik ya karena pakaiannya, bener? Wah, ilah ilallah, pakai celana ngablak gue lah, Po. Pakai wahai. Salon depan panggung tinggi, wah ilah, dia angkat kakinya, buah ketek ngablak. Wah ilah, bocah yang nonton, bocah di bawah. Ngap-ngapan bocah. Ngubrak, ngubrak, wah ilah ilallah. Ini yang ngerusak citra dangdut. Ini orang hiburan, hiburan nggak ngapa-ngapa. Seni hidup jadi indah, dengan agama hidup jadi terarah. Ini yang penting. Artinya apa? Ketika kita hidup beragama, agama adalah aturan. Orang yang beragama ngikutin aturan. Kita Islam, aturannya mana? Rukun Islam. Rukun iman diajarkan semua, tata cara diajarkan semua. Islam agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup berumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, bermasyarakat, diatur semua dalam Islam, termasuk hidup berpolitik diajarkan dalam Islam. Ada semua. Ketinggian ngomongin politik kita kagak paham. Ajaran di rumah kita yang kecil-kecil, Pok, masuk rumah, keluar rumah, Islam ngajarin, doanya ada. Adab akhlak diajarin, masuk beri salam. Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi ada doanya. Adab akhlaknya diajarin, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan. Mau makan, selesai makan, doanya ada. Adab akhlak makan diajarin. Kalau makan satu nampan bertiga sama temen, satu nampan bertiga nih umpama makan, adab pakai. Apa adabnya Pak Ustadz? Pertama, suapan kecilin, jangan gede-gede. Ini kalau makan bareng nih anak majelis ya, suapan kecilin. Yang kedua, lagi makan bareng begitu, jangan ngeliatin muka temen kita lagi makan. Ini lagi makan bareng teman kita liatin mukanya, orang kesinggung. Dalam hatinya lapar kali gue ya, lah lapar banget tuh dia tuh. Yang ketiga adabnya apa? Kalau emang jatah kita di situ, rawatin di situ kok, maju mundur situ aja udah. Jangan punya teman kita jatahnya kita korek-korek lah longsor. Adab habis. Ada aturan semua. Bangun tidur, mau tidur, Islam ngajarin doanya ada. Tidur sama suami, tidur sama istri, ada doanya. Cuman kadang-kadang lupa kebaca. Ada doanya semuanya. Mau duduk kita bareng kumpul sama temen, lagi enak-enak kumpul ngeriung rame-rame. Lagi ngobrol seru-seru, temen ada yang kentut, pret. Ada pakai ibu yang denger kentut, disuruh pura-pura kagak denger. Maka kalau lagi kumpul bareng, denger temen ada suaranya kentut, diem aja. Jangan ribut, rasain aja. Ini kadang usil banget, siapa nih kentut lu ya? Lah enak aja, lu kali rame. Diem aja Pok, silent aja, silent. Ada adabnya tuh sampai segitu. Termasuk kentutnya sendiri ada dalam ilmu fikih. 4 jenis kentut ditulis, nggak ada agama lain Pok bahas kentut dalam kitab. Cuma di Islam doang 4 jenis kentut dalam ilmu fikih. Kentut pertama ada yang jenisnya suaranya gede tapi baunya kurang. Menang suara doang, wet ada. Yang kedua jenisnya suaranya nggak ada, baunya luar biasa. Ada yang model begitu, tahu-tahu udah ngeledek aja bau. Yang ketiga jenis kentut ekstrim. Wah, ilaha illallah. Apa itu ekstrim? Ya Allah, kesekali kentut keluar ampasnya. Itu namanya dalam ilmu bahasa Mandarin cepirit. Nah itu bahasa Mandarin. Ini kita biar tahu adab akhlak semua diajarin. Makanya kita kepengen maulid, selain akhlak kita kepada Allah perbaikin, akhlak kita kepada sesama kita perbaiki. Mudah-mudahan kita malam ini berkumpul, walaupun sangat jauh perjalanan, lumayan kemari Bu, ternyata masih Bekasi juga. Masya Allah. Saya juga tinggalnya di Bekasi ujung sama Tarumajaya, ujung sono perbatasan DKI Marunda, muter kemari Po, jualan Bu, Allah, deh masih Bekasi juga ya ternyata. Makanya mudah-mudahan di sini ada anggota dewan Bang Ben Kholik ya Allah, kita mohon perjuangan teman-teman PKBU Bekasi harus dimekarkan. Siapa bilang? Karena kasihan saya ke sono. Lah, kalau ke Pemda po, ke Delta Mas, bu, elah berangkat subuh. Ujung ke ujung kita la ilaha illallah. Makanya ada 23 kecamatan, mudah-mudahan perjuangan kita untuk pemekaran Bekasi Kabupaten Utara berhasil besok. Udah ilah po, capek banget. Saya daerah transisi no, daerah Magel saya. Kampung saya itu Tarumajaya, daerah Magel. Jakarta kagak diaku, Bekasi kejauhan. Nggak diaku, Bang. Iya, makanya diperjuangin, mudah-mudahan bisa dibantu, insya Allah mudah-mudahan kedepannya ya enggak kita bisa bergandengan untuk membangun Bekasi, amin ya robbal alamin. Udah doain saya, Mbak, Bu, biar gemuk, biar gemuk, biar sehat. Nah, kalau gemuk ntar bukan atile jadi tole. Nah, ini aja. Ya, kita dengan peringatan Maulid mudah-mudahan, nah, ada dua muka saya, wah curang banget, saya gak ngeliat muka saya nih ya, tuh ya kan. Nengok ke belakang saya kagak ngeliat muka saya. Wah, parah aja, ngikutin aja itu dia HCS, bahaya dah. Ya Allah, mudah-mudahan kita semua pada sehat ya, Bang. Ibu sehat, panjang umur, berkah, dikasih rezeki yang banyak, yang halal barokah. Allah jauhkan dari penyakit, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah, dan selamat kita di dunia, selamat pula di akhirat, berkumpul kembali di bawah naungan bendera Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita semua dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan maulid malam ini sukses dan berhasil. Selesai maulid ada peningkatan ibadah untuk kita, agar apa? Buat bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan membawa amal yang soleh, sehingga kita dipanggil oleh Allah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah kamu ke dalam golongan hambaku, masuklah kamu ke dalam surgaku. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita baca Fatihah, yang kita niatkan semua yang baik diijabah oleh Allah. Orang-orang tua kita doain yang udah meninggal dunia po, diampuni dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Anak kita yang sedang belajar, Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak anak-anak kita jadi anak yang solihin dan solihat. Doain para pemimpin-pemimpin kita senantiasa takut kepada Allah, sayang kepada rakyatnya. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ini saja, jam 12 kurang 5 menit, ntar langsung doa. Jangan pulang dulu, ada doa dari guru kita. Doanya juga nggak banyak, langsung doa makan. Ini aja dari saya, banyak kekurangan, banyak kesalahan ya dari saya. Ya, dah, ini aja ya, dah. Dah doain ya, dah, kita ketemu lagi. Maksud hati memeluk gunung, apa daya gunungnya meletus. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, boleh numpang mandi lagi. Dari saya cukup sekian. Anak pitik dimakan tikus, ambil plastik tolong dibungkus ya, kalau ada ya, kalau ada ya, kalau ada ya, kalau kagak bagaimana ke, usahain juga ya. Ceplosan dah, dah ingetin aja dah. Mohon maaf, akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.